Basilungise izinto zethu ngexesha saphilayo. Ngexesha inyama esahlele nomphefumlo. Ngoba there are many people ababe disappointed uma befika egedini yasezulwini. Basebenzile. Bahlabelela. Basibhatala ishumi. Bazenza ivuselelo. Babona sisithilelo. Bayibona inkosi Yesu ngamaphupha. Bathi noma yakhula sibhedlela ifika inkosi Yesu. Babe nesiqiniseko. Bawaziwe ezulwini. Bayembathe kube mhlophe. Uma befika egedini yasezulwini. Gedi lingavuli. Ngenxa yantoni? Ngenxa yezinto zaSathane. Imisebenzi yakho yaqualify ukuba yezulwini. Nesuffering yakho usafarishile. Usafarishela ivangeli. Wahlupheka uhlupeka evangeli. Kwathi ungangena ezulwini ngenxa yegolide. Babazalwane. uSathana ekebhebhe umangale. Umangalela abakholwa. Uma ifefa kengoku uphethe into yakhe. Uzoswethandaza enika amadimoni anamandla ukuba akwenze uyithande kakhulu ihlale enhlizweni yakho. Phela uyathetha ngayo. Uphekuphe. Ungafuni uyikhupha. Uzobabe. Kanti amadimoni awakhuphile ngoba each and everyone uyamonitoriswa. Every day kunabantu abathethayo, kune-incantations ezenziwayo zisenziwa ngawe kunjobani amahlukani nento ethile. Phezobabi. Kubukadiwe. Bazalwane we asikhonzi for the sake uba siyakhonza, sikhonzela uba siyezulwini. Amen. Asinalo ixesha lokuba sithengisana ne-oyile sibe sinikela abantu amanzi. Asinalo ixesha. If ever ufuna ezo zinto bakhona abantu abadlalayo, thina sidlali. Uyadlala. Uyadlala. Esikhonzela uba siyezulwini. If ever uyanga ezulwini, yazi ukuba ukukhonza kwakho kubelilize. I remember ngenye apha ephezulu lithetha lisithi uThixo ufuna abantu babeyilento ebebadalile. Lonke into ozenza yona wena ayizongenisa ezulwini. Zongenisa ezulwini. Bahlukene bazalwane. Ulamadoda kaThixo ashumayeleyo kakuhle. Awuli imiphefumulo eminingi. Kodwa yakhala esogwe namhlanje. Lamadoda kangakenxeze. Lamadoda kangenze ebitheni. Cha ngenxa yehombo kaSathane. Kungcono bazalwane. Shabathi lingawuthandi. Ngona bazalwane. Abantu bathumbi. Uyilento ubuyidalile. Udaliyo. Yabona. Lapha bazalwane. Awukwazi uba xa uthi umuntu wesifazane unxibe nxabisa abandoda. Nxibe impahla yendoda. Xa unenjongo zokuya ezulwini. Ngoba
ezulwini is very, very high. Baba uThixo akashoti ngato. Afunekanga uba senze izinto kuba zisenziwa, masenze izinto ezalign nezulu. Baba ithi iBhayibhile ihlabathi lilele konke ndawo. Ngamanye amazwi ifefa lithi ihlabathi lilele konke ndawo. Ngamanye amazwi lithi whatever esisengebe seseleni iphusha agenda yonke ndawo. Yabona uma usindisiwe umuntu omsha ukwazi ukunxiba njengehlabathi. From that uba usindisiwe ngoba ithi iBhayibhile thina sisibani sehlabathi, sisibani sehlabathi, siyityuwa yehlabathi. Ngamanye amazwi asikwazi uba sifane ehlabathi sishiye futhi sibe sithi siyityuwa ngoba siyilento ihlabathi lingeyiyo. Ifeva sinxiba njengehlabathi, sithetha njengehlabathi, akukho mehluko phakathi kwethu nehlabathi, sokhwekhwe kunye nalo. Lapha sifune khona sifuna ukuthi kunendoda ebuZakheyu. Le ndoda ebuZakheyu engumqokoleli rhafu, engenguye nje umqokoleli rhafu, was a shift tax collector, a shift one. Engoku ithi kanti ndiyaxesha inqokoleli rhafu eyinemali eziphakamisayo. Abanye barhafisa kakhulu, abanye ibarhafisa ngaphezulu kwabanye, abanye amahlwephi iyawacinezela. Uma ifika emzini ayihambi ngokwe-constitution, iyajonga uba ungaba ithini isenem yakho. Awurhafise kakhulu kodwa xa unesele befanayo athi wena bayibhatalanga. Hayi vele ndiyamazi tele mkhulu wakho, ndiyamazi ukhokho wakho engarhafisi, engathi kula eSouth Africa uze ufuna umsebenzi wamasipala makube unefone engathi the, bawunayo ifone engathi the saziqashwe ngoba ingxaki baphila sobeni system kaSathane. Yabona abazalwane engena umzina mzini eZakheyu athathe izinyobo, efika abanye besemva kwitax, afika athi laba ubhatalanga nike nje lo malanyana, abanye efune something ngoba ziyafuna ne-something. Nalapha eSouth Africa lapha kosisi abanye basebenza ngomasipala fumanisa uba wasewangena kakubi, yokuphila kakubi, nemali oyisebenzayo uyisebenza kakubi, wangena kakubi, ngena kakubi, ngena ngesono. Kangoku wemva kuba uMatewu ebekade enaye ngumqokoleli rhafu udibene nenkosi Yesu. Endithi xa ndizicingela mna endicinga uba kwenzeka esiganeko emveni uba efumane i-resignation letter kaMatewu esithi ndiyayeka emsebenzini ndiyalandela inkosi Yesu. Endeba esiva ingxoxo ezinto ezithethwa ngenkosi Yesu, ebonile abantu bebaphilisa. Wathi ngenye imini kwathiwa inkosi izodlula, yabuloza
Zakheyu. Zakheyu wathi namhlanje I want to see this Jesus. I want to see this man. Elandelwe nguMateyu. Hallelujah. Amen. Ethi iBhayibhile wakhwela eSathane wathi xa isiva ingxabano nelimbane imlandela wakhwela emthini ngoba wemfushana ngesono ngoba wayefuna ukubona Yesu. Wathi akakathethi yasuka inkosi yamakhosi yambona yathi Zakheyu, Zakheyu yehla emthini ngoba namhlanje lolalisa kwakho, namhlanje lolalisa kwakho. Hayi ke wethu Zakheyu abanye bamkhuza abanye bathi lolalisa empila ngomona wathi lolalisa kwakho. NoZakheyu ezazi uba uyona inkosi Yesu ayifika endlini yathi Nkosi namhlanje iqingatha sempahla yam isinika amahlwempu nabani ebenithenda thatha impahla yakhe ngokukhansela yayibuyisa seyiphindiwe. Wenza i-restitution ngoba whenever ekuguquka izinto abosifumana ngokukhansela baziphinde akwazi uba uthi selusindisiwe eba usaqhuba imoto awuyibile kodwa sewusindisiwe. Uma usindisiwe une-boyfriend xa usehlukana ne-boyfriend ijakhethi ebekuthengele yona mayiphinde ngoba yitoken yomjolo uSathane usazokubamba ngayo. I-restitution iletha abantu abaninzi ngoba abazalwane uyeza azamwina athi ndiyabulela uThixo namhlanje ndithenga imoto ngedile moto wayithengela i-boyfriend ume kwi-altar kaJehova ngemoto ayithengelwa i-boyfriend ibema lisikizi uThixo whenever usamkela inkosi Yesu ukuguquka ngokupheleleyo yenza i-restitution. Amen. Ayenze i-restitution. Izinto ebusifuna ngamaqhinga baziphinde. Izinto ebusifuna uzithengelwa i-boyfriend baziphinde. Amen. Imoto uyithengelwa i-boyfriend bayiphinde. Ngoba itoken yomjolo awukwazi uba ube sebomini obusha nezinto ezindala. Amen. Ngoba abazalwane ngaphandle kwe-restitution uSathane uzosuka kubanga umshwana uzoze uphele kuwe ngoba umoya usenento yawo uzothandaza ufasta ufuna kuhlukana nomjolo ungahlukani kanti nansi into ekutobhileyo yilaa token yawo. Zona corruption usindisiwe ngoyazi uba yonke into epha endlini yakho wayifuna ngomqhetselo. Uthi hayi andokuphinde ubungcwele ake ndiyahluleka ubungcwele uphile ubungcwele bengathi evangeli nzima kanti ingxaki unezinto zaSathane pha kwakho
Yenza Sathane aphinde kuSathane. Amen. Kwenzela ukuthi bakwazi uba siqiniseke ngoba uthi mavule amafesi lezulu. Ngoba ingxaki yethu sithi sizibhatala ishumi evule ezovula amafesi lezulu avalwe zinto zikaSathane ezibhaya endlini. Amen. Yabona mama Ngcobo uba la Afrika yasephumuleni wayikhobanisa kwamso kashe imoto iphindile onceda ngantoni uba uzuve ifridge ulahlekelwe ngumphefumulo wakho onceda ngantoni ithi iBhayibhile uZakheyu wathi zonke into ebendizifuna ngobuqhetseba ndiyaziphindisa. Amen. Yaphendula inkosi Yesu yathi namhlanje usendiso lufikile endlini yakho. Sendiso lufikile ngonyana womntu wayenzela ukuzosindisa abangahlekileyo. Lena purpose yakubethela kwenkosi Yesu lento ayithathayo ibekathembe nguThixo nomprofeti uHezekiya 23 emvelo ethe uThixo wena Hezekiya ikwenza umlilo ewuba ithe abantu bazofa wena wathula bazofa ngetyala labo kodwa ityala labo libe phezu kwakho. Kwethu uba ndithe abantu bazofa wena wathetha wabaxelela abantu bazofa uma besifa bazosifela wona ubona wena ubemsulwa. Ithi yabona verse 14 uba ndithe impilo ekhohlakeleyo wena uzofa wena uzoya esogweni wena uzokwakhala. Ithi iBhayibhile uba uthela umuntu wayibuyisa into ebibambiswe ngumboleki wayibuyisa into ebekade yibile wahamba ngemimiselo yobomi uzophila. Awukhona sinye isono sakhe sokhunjulwa. Ngamanye amazwi we are serving a forgiving God. He will forgive us. Will forgive us. Restitution is a must. It is a must. Amen. Ngoba ingxaki yethu ibenzekayo esiyenzile sinner's prayer sacingela uba siqhubile ngoba ukuzala kabusha ne-sinner's prayer zinto ezehlukeneyo. Ngoba uyayenza i-sinner's prayer qhubeka sela utywala, uyayenza i-sinner's prayer qhubeka umuntu ejona, uyayenza i-sinner's prayer aqhubeka ephila ehlabathi kodwa ukuzala kabusha uyaguquka. Amen. Ngoba kudala simisa imvuselelo abantu bayenza i-sinner's prayer begcwele ubheka imvuselelo baqhubelelo zawo. Ngoba ifeva awuzalwanga kabusha uqale phansi ube into obukathi ungeyiyo. Hlola amasiko wenu. Ngoba sinabona abasindisiweyo kodwa benza amasiko ezilalini. Lapha edolophini baphile kakuhle. La edolophini bathethe bathi usithi kuyasindisa. Uma befika ngapha eParabhola bafika pha babhithi benza amasiko ngoba sibabona sibazi. Xa bebuya babuya bathi inkosi yasindisa. Akaphatha phatha akaphatha phatha. Yasikhohlisa. Yasikhohlisa. Njengoba nabo bathe bathembeka bathe kwaba sekufeni lento akufuneka siyethi insindiso asiyethi lapho masiyenze siyiphile uma siyehluleka sisho uma siyehluleka sithandaze.
Ufuna ngokukhatheka. Zoyibuyisa seyiphindile. Zoyiphindisa. Athi ifefa ube ngumoni. Uthe wayiphindisa into bekayebile. Nene biba ngisema ngumboneki. Bawo ngemiselo yobomi yophila. Akho sona sanga sokhunjula. Mamela ungazibambi, ungayikasela ukhonfesa isono sakho. Ube usabona izisono, ubaleni izenenze, isono esithile, noma sosikhonfesile. Ungasayibala lona leyo, uthi ukholele. Amen. Sikwi dispensation of grace. Uma sikolisa uthi uyashikolela. Kodwa kufuneka sithembeke. Sithembeke. Lento yokuba ukhobe, ufake, ukhoba uzilimaza wena. Yabona umzalwane othi ofikayo kumathi umfundisi nje kuhlulela ngumjono. Ngimthanda kakhulu. Ngoba undinika ibright abantu bazi uthandaza. Kodwa lona ngathi it was fine. Ngathi it was fine. Akhona zoyithandazela. Futhi yakukhatha yena. Khatha yena. La kwani banda kulabanda namuntu. Afika ukonke umuntu. Weke inkosi uYesu. Unlimited. Kodwa inkosi uYesu ayikho limited. Ibona noma uphi. Ibona ngishuphese usebathroom. Ikubone. Amen. Amen. Yazi nezinto ezilana efoni yakho even though usebenzisa ifingerprint ukuyivula isazivula ngwedwa. Iyayazi inkosi uYesu. Amen. Sekubona sinye isidingo sabo ikumjwathi. Sekwesidingo sabo ikumjwathi. Ngaba ikumjwathi. Akanazo. Kumbe afuna na. Khona bhetele ngayo. Likiwe nje. Assignment. Wena ungoyinkosi uYesu. Amen. Yabona ifeva uzaphela phakomntu umjwathi. Phela phakom. Yazi uba awukayazi lesizele lapha. Awukayazi. Nonke siyaphasa sonke. Amen. Sikhombe kwinkosi uYesu, joyina inkosi uYesu. Sonke. Jesus. Yenze lona leyo ba. Ungaphoqwa ngumjwathi uthi uyayeka ukholwa. Ngaphoqwa ngumjwathi uye ukholwa. Ngumzalwane ofana nawe. Amen. Ngumzalwane ofana nawe. Amen. Ingathetha into kukhube. Kodwa lapha sonke sekwinkosi uYesu. Amen. Sekwinkosi uYesu. Baba ifeva awuphoqwanga inkosi uYesu ishiya ungaphoqwanga yiyo. Ujonga uba ipurpose yokuza kwakho apha ngaba ifulfillile na? Ayizalisekile na? Ngoba ifeva uzeba ungaphoqwa. Ngokuyakwenzeka uphoqakale. Ngoba ngasi lapha sikholwa kuyenzeka sithethe izinto ezokuphoqa. There is no support. Hallelujah. Amen. Yabona ke bazalwane. Asifele nyawuzi.